Kumríksudung appíng Mising réngamém, Sonitpur Mising Ao YouTube channel sokké. Silo okolopé gídun nolum ajjouko lubisuyé. Ngolukké pumé asé pungangém kabong. Ngolu bair area. Ngoluk jitu niki dungko dolung ané ruying kéra kídído ngolukké pumé asé puyula ngoluk pinnam penam sin dokuttobong. Supak sinda ngolu angu opín mipak aralo ngolukké so argé mido. So gítíng so ngolukké sé kabek dupé sé amdang kídí sé ngoluk Mising amolok amdangé. So idosin pumé asé pungarubong, sukapé ngolu dola turiyén. Ajjouko nolum silo ki poribek hoi ase sé jaga kídí so léngkan bikolo gídung. Nolu video dém anupé sékaiké gíyamílo like lang, share lang, comment lang and subscribe nanam mipang yok. Dokké ngo video dém Mising réngamém doriyamapé ngo arombo bombiyo. Sé supak bomna gítung ngoluk Betbeti, sokkoki ngolu supak gídung. Airupé ngolu dukiyala dung. So kangkito sé atsé pungarubong. Kabe irupé aliyém sin sé bisang émna bitbong émna dung. Sé katok, eujia doronor sé katok iman éddíko unali dhan éddi kangkanna dun sé bat kangkona bayémola batagla dung. Sé jodi asi kídí, asi sé jodi bottapang mílo, sé ngoluk akilok dopénam amém, apiném, asi bí ngolum aru puyit bomtíl gíyé. Ngolukké sapori aríng kídíngala perenam puyire takbong, supak sinda sé asi tébattíla gímílo sé ngoluk gatpénam amém sin ngoluk barikang asi sé puyit bomna gíyé. Édíko su ngoluk médír pénampé, ipénampé idakson. So katok, asi sé pura, tolokké pura mane billa gurubona, sé banmang aida, kisuman mane bísang odung, sé bulu tu prai bísa dong asi lumnam mane sé bulu kunu dhoronor mane amém nei lugu mabong, énampin ngolukké alu yatani obosta hoi ase, ngoluk Doctokheriyang kídí sosin. Nolu video news live ém bulu, news lo bulu kabegai rupé Jonai kídídé éddíko bair Jonai kídídé poribek aimapé ilun, pumé asi kídídé okumém puiram dung aru pinnam perém sin bulukém nungap dung. Thik tenekuwai hoise ngoluk bair Gohpur area kídí sin sémmípé ngoluk poribek kídí sé ila dung. To yar okkom na luyén, susékom luyén prokriti rudropat dori, ngoluk iténg arígém bulum sin boyum lagidung. Aru supak poribek léngkan biyé sé first opening. Supak ngoluk aru duda ngoluk main, ngok bikhekhkoi sé ajon arík lopé gítak aru main ngok ikotoli arík dopé sin gíboyé. At main ngoluk édé pura mane uboi nodi pé ildudak asé. Supak sé bulukké gítu side gamda ajjouko basi pola dung. Supak ngoluk jaga kídídok am kídídok kapé ildun aru nolum léngkan biyé, nolu video dém kati poldutok. Sé katok ajondok mane amé, luyobong, asi kídí sém kangkítoka. Aidu ne. Aidu, aidu, asi sé tomamílo aipé boyé. Sé asi sé utpannam besi dumala nei. Moja lagise, moja, moja. Lokki ma ki joi ho, ajjoukoi. Ngolu mayala ngoluk peret dunam dei purubong. Supetu arík paluk lamang. Sokka ko bíkké urupé, raka sokka ko urupé, bíkké ekdom moja hoise bík dané ekdom luyobong. Amiké kompala ngolukké tirpal, ngoluk atsé puyut dubom nak baru thik ase. Ki hoi sam ngoluk jaga robo sin ngolu gípam na lendubong. Supak guys, ngoluk jitu niki arík iko, supak sé ngoluk ajon ngoninganna, supak bike ém bí start tubong, ajon ngoninganna gíyakubong, supak ngoluk arík kídídé kapé kapé iladun, nolum léngkan biyé, nolu please ajjouko video dém skip mapé katíla dutok. Séroké kanam, arík kanam appísé sé ngoluk, moyoka buluk angu opunok amomang, sé ngoluk bikhekhkoi Mising tanilok among, sokké su tílí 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 ngoluk Mokhabao fishery émnam kodung, tel Mokhabao fishery topé sinampé ngoluk agké mane nerkik Mising among, tulupé léngkan biyé Jokapura amkurokké sé akoi pota. Ulu, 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 buluk yumra du, okum dutang lokké, sopé gélenna, ulupé ngoluk sé Mising among bong, buluk angu opunok among kamang, kintu buluk among kídí arapé dudak, ngoluk kodai Mising tani atu ngolu anore madak tu ngolukké, arang among kídí sin ngolukké buluk, arang lok dupénam amar sin ngolukké, ararok sin ngolukké baira ulo ngoluk among kídí dudak. Supak bura solo. Solo. Supak ngolu dukdak kubong, view édíko kapola dun. Sé katok am kídídé. Odokké sésin am dung. Odokké view sa, sékudin am kídí sém jodi asi bí dopang mílo. Ngolu aru luyobong. Kangkan am kídí sém jodi Asi bí dopak mílo. Are yaar, Asi bí ngo, Rago bí ngo, émnam koi jabo aru. To guys, finally ngo gípítakbong, ngoluk arík itíng sopé. So katok, ngoluk arík ikor sé, sé bulu ngoluk arík kídí:dé, sé bulu ngoluk am kídí:dé. Supak gíla kabék dupé, acham. So am kídí sé heavy lapak mane onnam besi duna. To bulu asi kídí:dé míglo dung, supak mane gílennam apai dung. Asidé mane ori besi dung aru am kídí sin pura bisam bannam paila dung, su gílennam apai dung, supak. Asi okolopé písalo nolu maja kol léngkan biya. Cholo, cholo. To guys, nolu karung ipabong, sé asi sopona asi píngala rubona. Sé eitu levelot pani pai ase. Émgela kapian sé am kídí sé pura iphai utakla ru. Émdopak su ngo mane asi kídídém kai mangur. Baire mane lema pala tal tu amdé mola bulu pura kabék dasa. Sokké bona ngoluk Mising among pori rakbo. Sokké buluk ké gíya langku lémpé gíla bulupé. Ngoluk mane Mising area lok among bona ngoluk Mising tani lok among. So sémpé itala dung am kídí sé kapé kapé kadan sém jodi asidé dopak mílo kapiyen ngolu. Ngolu kapé turiyen. To eitu karone aji moi video sém bonalo, je silok poribek sé kapila dun aru sémpin aina am kídí sém jodi pumo asidé jodi dopak mílo, ngoluk obostha ki hobo? To guys, comment-ot jonabo pare nolu, ki hobo pare? To appíng ké émon sa. Acham kabék rupa nolu. Ala atsa bona so amdang imang koro kabék dak mane amdang kídí sining danger pai ru asi dopole iruson. Kintu atsa píngam kabang supak sinna kintu basar chance ase kintu lubilama. Édé jolonto yaike agom baba. Ei yaar. Sé katok, odik kangkanna duna am kídí sé. Ngom nang uyarak yaar. Boriya, boriya. Guys, édé bona ngoluk turot kídí ngoluk Mising lok, Mising tani kídí omoisang kídí, bojeko omoisa badak. So, atsa doma mílo sitte, sitte doma mílo atsa, bibhinno dhoronor projati, bibhinno dhoronor pok-potongoi khabo. Tothapiyo ami émdakom sin tura dubo ngolu tani hisape. Ngolukké okodé sine ngolukké pulam lama émgom aidak. Ngolukké bikhekhkoi ngoluk arík gela dola turna. Jetene ina marga odampak atsa gíyé, kapéké mojapuké, sorapuké émyé, kapéké sitte émné, kapéké atsa doyé. Mane énémpéna ngolu turnam sém tura dubona. Élé élé am kídí kapé su kangkan takla duboson. So video dém ségolo loyébong, kapé katon video dém like lang share lang, jiman pare share lang. Jate asi sé dola maribo lage, jate ngoluk asi, ngoluk am kídí jate mane asidé oila mépo mépo oila gítoku, aru ngoluk am kídí ngolu jate ngoluk tani kídí sé mépo mépo la gala dola tura dutokopé, rune koropé ngo, ngosin kumník dung, appíng régam kumté je asi sé silopakké otokubongka, perem sin dong aptakbong, am sémé ngolu maipé gan moté, dokké video dém ségolo rébong, Mising régam uroi, Mising régam, bye bye.